Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрман лартмалли кун Чӑваш Енре кӑҫал 1 миллион хыр хунавӗ лартма палӑртнӑ. Ырӑ туни ҫухалмасть. Кунта вӗри апат ҫитереҫҫӗ, тасалма пулӑшаҫҫӗ, тумтир те параҫҫӗ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсен таппи кӗмӗл ӗмӗр куравра ӳнерҫӗсем шыв юххине сӑнланӑ. Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Релаф Экспо форум уҫӑлчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, ҫавра сӗтелсем 3 куна пырӗҫ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене нумай хуларан электрохатӗр туса кӑларакансем килсе ҫитнӗ. Иртнӗ ҫулсенче электричество усӑ курас тытӑмра чылай ҫӗнӗлӗх пулса иртнӗ. Ҫавӑнпа Шупашкарти форума килес текенсем те йышланнӑ. Кунти куравсенче пулнӑ хыҫҫӑн алӑ пусакан килӗшӳсен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал Релаф Экспо иртекен лапамсем те пысӑкланнӑ. Куравсенче Мускаври, Екатеринбургри, Хусанти, Шупашкарти пӗрлешӳсем уйрӑмах нумай хатӗр-хӗтӗр сӗнеҫҫӗ. 30 ытла предприяти кунта. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те паллашрӗ. Михаил Игнатьев республика тӗп хулинче ҫыхӑну тытӑмне хӳтӗлекен тата ҫынсене хӑрушлӑхран сыхлакан продукци кӑларнине палӑртрӗ. Ҫак электроавтоматсемпе реле хатӗрсене ҫӗршыври нумай тӑрӑхра ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян Шупашкарта Раҫҫей Федерацийӗн энергетика тытӑмӗн яваплӑ ҫыннисем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май Релаф Экспо форум пӗлтерӗшӗ ӳссе пынине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Раҫҫейри наци проекчӗсем хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан электрохатӗрсен калӑпӑшне те, пахалӑхне те ӳстерме пулӑшнине каларӗ. Чӑваш Енри электротехника завочӗсен пӗрлӗхне 29 предприяти кӗрет. Паян кун тӗлне ҫӗршывра усӑ куракан автоматикӑпа реле хатӗрсен 40 проценчӗ хамӑрта туса кӑларнисем. Вӗсен пайӗ ҫулсеренех пысӑкланса пырать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Республикӑра ҫывхарса килекен уяв кунӗсем кӑлтӑксемсӗр иртмелле. Ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркеленӗ чухне те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармалла. Терроризмпа кӗрешекен комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Умра пысӑк уявсем. Православи тӗнне тытса пыракансем Мӑнкун паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри пур чиркӳре те аслӑ кӗлӗсем иртеҫҫӗ. Ун хыҫҫӑнах ҫу уйӑхӗнчи канмалли кунсем. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнче 5, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче 4 кану кунӗ пулӗ. Пысӑк йышлӑ уявсенче вара хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулмалла. Терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче вӗрентӳ, культура, спорт ҫурчӗсене тата ытти вырӑнсене хӑрушлӑхран сыхлас йӗркене тепӗр хут тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре нумай хӑш-пӗр ҫуртӑн хӑрушсӑрлӑх паспорчӗсене йӗркелесе ҫитермен иккен. Тӗслӗхрен, пенси фончӗн 3 районти ҫурчӗн халӗ те тивӗҫлӗ хутсем ҫук. Республикӑри 239 суту-илӳ ҫуртӗнчен 65-шӗнче ҫеҫ тимлӗх ыйтӑвӗ тивӗҫлӗ шайра. Хӑна ҫурчӗсем тӗлӗшпе те ӗҫлемелли пайтах. Ку списока малалла та тӑсма пулать. Район тата хула пуҫлӑхӗсен ҫак ҫитменлӗхсене кӗске тапхӑртах пӗтермеллине хытарсах каларӗҫ ларура. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне татса пама Чӑваш Ен хыснинчен хушма укҫа пама йышӑннӑ. Бюджета ҫӗнӗрен пӑхса тухса кӑҫал тата 116 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ку укҫапа пӗр пине яхӑн тӗрӗслев турникечӗпе ҫула картлакан хатӗр туянаҫҫӗ. Вӗсене культура тата вӗрентӳ ҫурчӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумаях пулмасть тӗрлӗ вырӑнта сирпӗтмелли хатӗр вырнаҫнӑ тесе суя хыпар сарнине, яваплисем кӗске вӑхӑтра пур ҫурта та тӗрӗслесе кирлӗ йышӑну тунине палӑртрӗ. Вӑл пакунлисем кирек мӗнле лару-тӑрура та халӑха сыхлама хатӗр пулнинче иккӗленместӗп терӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Чӑваш Ен учителӗ, чи лайӑх класс ертӳҫи, педагогика дебючӗ тата ытти номинацисем. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. 29 вӗрентекенрен пӗри Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Уроксем, ӑсталӑх класӗсем, семинарсемпе уҫӑ калаҫусем. Районсемпе хуласен шайӗнче мала тухнӑ вӗрентекенсем темиҫе куна пынӑ ӑмӑртура хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс республикӑра 30 ҫула яхӑн иртет. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ҫулран ҫул ӳссе пырать. Республика Пуҫлӑхӗ уява пуҫтарӑннисене саламланӑ май вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене малашне те ҫапла хавхалантарса пырасса каларӗ. Ольга Физер Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта 10-мӗш ҫул акӑлчан чӗлхи вӗрентет. Конкурса иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. 4 ҫул каялла лауреатсен йышне кӗнӗскер малаллах талпӑнма шутланӑ. Ҫапла кӑҫал Чӑваш Ен учителӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Халӗ унӑн республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле пулӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика Пуҫлӑхӗн премине илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫулталӑк учительне 150 000 тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫулталӑк воспитательне 100, ытти номинацире палӑрнисем алшар пин тенкӗ хушма укҫаллӑ пулчӗҫ. Кунта вӗри яшка тата пӑтӑ ҫиме пулать, кирлӗ пулсан ҫӳҫ те касса яраҫҫӗ. Ҫак ырлӑха халӑх патне ҫитерекенсем ҫӗнӗ пурнӑҫ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе манӑн ӗҫтешсем те тӗл пулчӗҫ. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 2-мӗш ҫуртра нумаях пулмасть апатлану пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл хӑйӗн алӑкӗсене кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗр сехетрен пуҫласа 4 сехетчен уҫать. Кунта куллен сахалтан та 50 ҫын килсе каять. Сахал тупӑшлисем е сусӑрсем кашни эрнере тунтикун, юнкун, эрнекун кунта ӑш-чике вӗри апатпа сӑйлама пултараҫҫӗ. Николай Романова ҫакӑнта кашнинчех курма пулать. Вӑл ятарлӑ столовӑй уҫӑлнӑшӑн, унта тутлӑ ҫитернӗшӗн кӑмӑллӑ пулнине пытармасть. Ун пек лайӑх-ха, лайӑх, лайӑх, лайӑх. Кунта килӗшет веҫех. Халь ҫӗнӗ обстановка туса лайӑх, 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 лайӑх тунӑ. Паян купӑста шӳрпи, хуратул пӑттипе аш котлечӗ параҫҫӗ. Ҫак яшка шӑпах Арсений Аргандеевӑн юратнӑ апачӗ. Вӑл 1985-мӗш ҫултанах арӑмӗсӗр пурӑнать. Мӑшӑрӗ вилсен ачисене ура ҫине тӑратас тесе кӑнтӑрла водительте тӑрӑшнӑ, каҫхине 6 ҫул таранах урай ҫуса пурӑннӑ. Паян унӑн аллисем йӗркеллӗ тытмаҫҫӗ. Ҫакӑ апат пӗҫерме чӑрмантарать. Ку столовӑй пирки вӑл пӗлӗшӗсенчен илтнӗ иккен. Тепӗр чухне продукци те пулмасть. Е укҫа пӗтсе кайти, пурне те тӳлемелле вӗт. Пӗр пенсионерсенех мӗншех тӳлемелле. Квартплата та тата хаклатӑр квартплатӑна. Газӗ, шывӗ, электроэнерги веҫех тӳлемелле. Эпӗ ачасенчен укҫа ыйтмастӑп. Хӑйсем как-нибудь поддержать тума тӑрӑшӑп. Эс пӗччен пурӑнатӑн, аллусем ӗҫлемеҫҫӗ. Йӗркеллӗ. Маччине ҫӳреместӗп бесплатно. Яшка пӑтӑ пӗҫерессипе апатлантарассине йӗркелессипе ҫӗнӗ пурнӑҫ пӗрлешӳри 15 ҫын тимлет. Кому второе? Ку ҫеҫ те мар, столовӑйӗнче япала ҫумалли машина вырнаҫтарнӑ. Ал-ури ӗҫлеменнисем, аслӑ ӑрурисем кунта ҫи-пуҫне тасатса тӑхӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӑвӑнса тасалма душ кабини лартса панӑ. Кирлӗ пулсан волонтерсем ҫӳҫ касма та пултараҫҫӗ. Тумтир суйласа илме май пур. Ҫакӑ вара пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Пирӗн хушӑра ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пуррипе ҫак ӗҫе йӗркелесе яма пултарнине калаҫҫӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ пӗрлешӗве ҫӳрекенсем. Кам вӗсен счечӗ ҫине укҫа куҫарса парать, кам пахча ҫимӗҫ е ҫӑвӑнмалли хатӗр парса пулӑшать. Тӗрлӗ кӗрпе, тип ҫу, сахӑр, супӑнь. Наци телевиденийӗн ӗҫченӗсен кучченеҫӗ ҫакӑ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче Раҫҫейре вӑрман лартмалли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак акцие Чӑваш Ен те ҫулсеренех хутшӑнать. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗ пӗрлешӳ йывӑҫ-тӗм хунавӗсемпе тивӗҫтерет. Вӗсене ҫителӗклех хатӗрленӗ-и-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма эпир Атӑлӑн сулахай ҫыранне Йӑлӑма ҫул тытрӑмӑр. 2 ҫул каялла лартнӑ хырсем вӑй илме ӗлкӗрнӗ. 3 гектар ҫинче ретӗн-ретӗн сарӑлса выртакан ешӗл куҫа илӗртет. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗ Людмила Камерилова каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек хитре шӑтса тухчӑр тесе вӗсене нумай тимлеме тивет. Почва у нас. Ҫӗр кунта ҫӑмӑл, хӑйӑрлӑ, пулӑхлах мар. Ҫавӑнпа эпир ҫулталӑкне 3-4 хутчен ҫӗре минераллӑ удобрени сапатпӑр. Унсӑр пуҫне вӗсене ҫум курӑк пусса илесрен тасатса тӑраҫҫӗ. Ӳснӗ тапхӑрта 3-4 хутчен кӑмпа е ытти чиртен сыхланма шӗвек сапаҫҫӗ. Ҫак хырсен хунавӗсене 9 ҫул каялла пысӑк пушар пулнӑ вырӑнта лартмалла. 11-мӗш вӑрман тӑваткалне ҫунукран тасатса ҫитернӗ. Кунта 16 гектар ҫинче 4000 ытла хунав ешерме пуҫламалла. Хырсене лартма пуҫланӑ та. Ҫак ӗҫе икӗ мелпе пурнӑҫлама пулать. Ятарлӑ кӗреҫе евӗр хатӗрпе алӑпа лартаҫҫӗ е хурҫӑ утпа йӗркелеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ку ӗҫе пысӑк йышпа пурнӑҫлӗҫ. Сӑмах май, Раҫҫейри вӑрман лартмалли куна наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те хаваспах хутшӑнӗҫ. Пӗтӗмпе вара кӑҫал вӑрманҫӑсен 170 гектар ҫинче 1 миллиона яхӑн хыр лартмалла. Унсӑр пуҫне 100 гектар ҫинче йывӑҫ вӑрри сапмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ йӗркелесе янӑ ачасене чӑвашла кӗнеке парнеле акци малалла пырать. Ик эрнере халӑхӑн шаннӑ ҫыннисемпе ҫыравҫӑсем тӗрлӗ шкулсене ҫитсе ачасене кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Паян Николай Ишентей ҫыравҫӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш шкула ҫитсе килчӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут иртекен акцире чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесем парнелени ахаль мар. Республикӑра пурӑнакансенчен ҫурри ытла чӑвашсем. Анчах тӑван чӗлхепе калаҫакансен йышӗ чакса пырать. Акцин тӗллевӗ ачасене кӑсӑклӑ кӗнекесемпе паллаштарса чӑваш чӗлхине вӗренме илӗртесси. Хам та ҫак акцинчен айккинче тӑрас теместӗп. Пӗр кӗнекене, хальтерех тухнӑ пӗр кӗнекене, «Татӑк тӑрӑллӑ ватӑ юман» текен кӗнекене эпӗ шӑпах ачасене парнелес терӗм. Ку кӗнеке ӗнтӗ ахаль кӗнеке мар вӑл, ҫемье вулавӗ темелле. Час-часах ҫемьере Ашшӗ-амӑшӗ пӗр чӗлхепе, ачисем те пӗр чӗлхепе калаҫни тӗл пулать. Ҫакӑнта вӗсене ҫыхӑнтаракан темелле ҫыхӑ кирлӗ темелле. Ҫак ҫыхӑ вырӑнне шӑпах кӗнеке пулма пултарать. Ҫӗрпӳ хулине ҫитнӗ Николай Ишентей шкулта вӗренекенсене парне панисӗр пуҫне ача-пӑчапа туслӑ тӗлпулу та ирттерчӗ. Ҫакӑ, ман шутпа, ачасене чӑвашлӑха аталантарма тата ытларах кӗнеке вулама хавхалантарать. Ҫакӑн пек ҫыравҫӑ шкула килсе хӑйӗн кӗнекисене парнелени, манӑн шутпа, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасене вулама, библиотекӑна ҫӳреме, лайӑх вӗренме, чӑваш чӗлхине юратма хистет. Николай Петрович хӑй те Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Тури Шурҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та паллӑ ентеш шкула пыни ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Чӑваш литература урокӗсенче эпир Николай Петрович Ишентейӗн хайлавне «Ҫуралман ача сасси» ятлӑ хайлава вуланӑ пулнӑ. Ҫак хайлав философиллӗ тесе шутлама пулать, мӗншӗн тесен ҫак хайлавра Амӑшӗ хӑйӗн ҫуралман ачине вӗлересшӗн. Ачан пурӑнас килет. Ҫак проблема чӑнах та пит актуаллӑ. Акци ака уйӑхӗн 25-мӗшчен пырӗ. Кӑмӑл пулсан унта кашниех хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Бахтияр Велиев. Чӑваш наци вулавӗшӗн Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем курав уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ ӳнерҫӗ шыв таппине мӗнлерех сӑнланине ман ӗҫтешсем курса киленчӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем проекта Татьянӑпа Юрий Бердниковсем пуҫарса янӑ. Татьяна каланӑ тӑрӑх, ҫак шухӑш тӑван ҫӗрне Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялне таврӑнсан ҫуралнӑ. Ачаранах шыв ӑсса ӳснӗ ҫӑлкуҫ малтанхи илемлӗхне ҫухатса пыни пӑшӑрхантарнӑ ӳнерҫе. Ӑна упрама хистесе тӑван ялӗнчи ҫӑла сӑнланӑ та. Я когда увидела вот Ҫӑлкуҫа эпӗ чӑн пурнӑҫри евӗр пӑхса ӳкертӗм. Юман каскиллӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн евӗр сарлака йывӑҫсем ҫук та пулӗ. Ҫӑлкуҫ вырнаҫнӑ вырӑн питӗ сӑваплӑ, ҫавӑнпа та манӑн ӑна питӗ упраса хӑварас килчӗ. Пирӗн ял таврашӗнче тата ҫичӗ ҫӑл пур. Эпӗ ӳнерҫӗсене чӗнсе вӗсене те яланлӑха сӑнласа хӑварасшӑн. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем куравра Елена Баймяшкина ӳнерҫӗн «Чӗрӗ ҫӑлкуҫ» проекчӗпе те паллашма пулать. Тӗс никӗс теми ҫак куравра Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем. Вӑл ҫӑлкуҫ ҫинчен ҫеҫ мар, шыв ҫӑлкуҫӗ ҫинчен ҫеҫ мар, халӑх культури ҫинчен калакан курав. Тӗрлӗ республика ӳнерҫисене пӗрле пухса курав туса пама тӗллев лартнӑ. Ҫак курава пуҫтараканни вӑл Лена Баймяшкина, вӑл Тутарстанра пурӑнакан ӳнерҫӗ. Вӑл пурне те пӗрле пухса, ҫавӑн пек пурне те тӑрмаштарса пӗрле пухса курав тума пулӑшать. Куравра 20 ытла автор хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ Тутарстан Республикинчен килсе ҫитнисем. Кашни ӳкерчӗк ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Унта сӑнланӑ вырӑнпа кӑна мар, вӗсенчи тӗссӗн пуянлӑхӗпе те, ҫутҫанталӑкпа ӳнерҫӗ кӑмӑлӗпе те. Тӗслӗхрен, Владимир Кирилловӑн хулан аслӑ чиркӗвӗ ӗҫне куракансем сӗтеклӗ тӗссемшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.